Un funud fach cyn elo'r hael o'r wypren. Un funud fwy'n cyn delo'r hwyr i'w hint i gofio am y pethau anghofiedig a'r goll y nawr yn llwch yr amser gynt. Fel ewyn ton a dir ar dreulliau thynig, fel can y gwynt lle nid oes glist a gliw, mi yw'n ei bod yn galw'n ofer arnom, hen bethau anghofiedig dynol rhyw.